Valennya tuh. Valen jangan main aku ya, main jatuh. Sukses ya, Valen ya. Semangat terus, kemarin. Gimana? Kenapa? Hari itu tidak hujan, langit biasa saja. Tidak ada tanda apapun bahwa hidup Valen akan terasa kosong setelahnya. Mila pergi dengan langkah pelan. Tidak ada pertengkaran, tidak ada suara keras, hanya kalimat singkat yang masih terngiang di kepala Valen. Aku capek, Len. Kalimat itu sederhana, tapi cukup untuk merobohkan seluruh dunia Valen. Sejak pintu tertutup, Valen berdiri lama di tempat yang sama. Ia tidak mengejar, bukan karena tidak ingin, tapi karena takut melihat punggung orang yang paling ia cintai benar-benar menjauh. Baru setelah Mila pergi, Valen sadar betapa sering ia menganggap kehadiran Mila sebagai sesuatu yang pasti. Pesan pagi, telepon malam, pertanyaan kecil seperti, "Kamu udah makan?" Semua itu sekarang hilang. Valen membuka ponsel berkali-kali, berharap ada satu pesan saja. Kosong. Aku selalu sibuk buat hal besar, gumamnya lirih. Tapi lupa menjaga hal kecil, yang justru paling penting. Rumah itu sunyi. Bukan sunyi yang menenangkan, tapi sunyi yang menekan dada. Tidak ada suara langkah Mila. Tidak ada tawa kecilnya dari dapur. Tidak ada keluhan manja yang dulu sering Valen dengar. Valen duduk di lantai, bersandar ke sofa. Matanya menatap kosong. Kamu pergi, tapi kenangan kamu gak ikut pergi, Mil. Dan disitulah rindu mulai tinggal. Menetap, tanpa izin. Malam selalu jadi waktu terberat. Saat lampu dimatikan, saat dunia berhenti berisik, kenangan datang tanpa diundang. Valen memejamkan mata, tapi wajah Mila muncul jelas. Cara Mila diam saat kecewa. Cara Mila tersenyum meski hatinya lelah. Valen menutup wajahnya. Nggak seharusnya aku diam waktu kamu butuh aku bicara. Suaranya patah, tangisnya pelan, seolah ia takut dunia tahu betapa hancurnya ia. Valen ingin menelepon Mila, sangat ingin. Tangannya sudah menggenggam ponsel. Nama Mila sudah di layar. Tapi jarinya berhenti. Apa aku berhak manggil kamu sekarang? Bisiknya. Kalau aku yang bikin kamu pergi. Ia mematikan layar, meletakkan ponsel jauh dari jangkauan. Lalu duduk memeluk lutut, menahan rindu yang tidak tahu harus kemana. Valen bernyanyi lagi. Suaranya tetap indah. Tepuk tangan tetap terdengar, tapi setiap lagu kini terasa seperti surat yang tidak pernah sampai. Ia menyanyikan nada, tapi yang keluar adalah rindu. Aku kehilangan kamu, tapi aku harus tetap berdiri, katanya dalam hati. Lucu ya, aku kuat di depan banyak orang, tapi rapuh sendirian. Valen melewati tempat yang pernah mereka datangi bersama. Langkahnya melambat, dadanya sesak. Di bangku itu Mila pernah bersandar. Di sudut itu Mila pernah tertawa. Sekarang semua masih ada, kecuali Mila. Kenapa yang pergi kamu? Bisiknya. Tapi yang terasa pergi, aku. Valen mulai mengingat hal-hal yang dulu ia tunda. Pelukan yang ia singkat, ucapan yang ia simpan, perhatian yang ia kira bisa menyusul nanti. Nanti, ternyata terlalu lambat. Aku nggak pernah berhenti cinta, ucap Valen pada malam. Aku cuma salah menunjukkan. Air matanya jatuh lagi. Tidak dramatis, hanya lelah. Setiap malam, Valen berdoa. Bukan meminta Mila kembali. Ia hanya berkata, kalau dia bahagia tanpa aku, tolong jangan buat dia menyesal mencintai aku. Itu doa paling berat, karena mencintai tanpa berharap dimiliki lebih sakit daripada kehilangan itu sendiri. Hari demi hari berlalu. Valen tetap bekerja, tetap tersenyum, tetap terlihat baik-baik saja. Tapi hatinya tertinggal di hari Mila pergi. Ia belajar satu hal, rindu bukan tentang ingin memiliki kembali. Rindu adalah menerima bahwa seseorang pernah sangat berarti. Jika suatu hari Mila tahu, Valen ingin ia tahu satu hal. Aku merindukan kamu bukan karena aku sendirian,
Tapi karena bersamamu, aku pernah merasa utuh. Dan jika takdir tidak mempertemukan mereka lagi, Valen akan tetap menyimpan rindu itu. Bukan sebagai luka, melainkan sebagai bukti bahwa ia pernah mencintai dengan sepenuh hati. Valen tidak pernah menandai hari itu sebagai hari penting. Ia bangun seperti biasa, menjalani rutinitas seperti biasa, menyiapkan dirinya dengan wajah yang tampak baik-baik saja meski hatinya masih sama kosongnya. Sampai sebuah pesan masuk, nama itu muncul di layar. Mila. Valen menatap ponsel lama, jantungnya berdegup keras, tangannya gemetar. Pesan itu singkat, "Len, kita bisa ketemu." Dunia Valen seolah berhenti sesaat. Mereka sepakat bertemu di tempat yang sama. Tempat yang dulu sering mereka datangi tanpa banyak alasan. Valen datang lebih dulu, duduk di bangku yang sama. Ia menatap jalan di depannya, berusaha mengatur napas. "Aku harus tenang," katanya dalam hati. "Aku nggak boleh berharap terlalu banyak." Namun saat langkah itu terdengar, saat sosok yang sangat ia rindukan muncul di hadapannya, semua pertahanan runtuh. Mila berdiri beberapa langkah dari Valen. Wajahnya terlihat lebih kurus, matanya menyimpan lelah yang sama. Mereka saling diam. Terlalu banyak yang ingin diucapkan, tapi tak satu pun berani keluar lebih dulu. "Apa kabar?" tanya Mila akhirnya, suaranya pelan. Valen tersenyum kecil. "Masih hidup." "Itu bukan bercanda." Mila menunduk, bahunya bergetar. "Aku minta maaf." Dua kata itu cukup. Valen menutup matanya. Dadanya sesak. "Aku rindu kamu," katanya akhirnya, jujur, tanpa ditahan. Setiap hari, air mata Mila jatuh. Ia menutup mulutnya, menangis dalam diam. "Aku juga," jawabnya terisak. "Tapi aku nggak tahu harus kembali atau enggak." Valen berdiri, menatap Mila dengan mata basah. "Aku salah, Mil," katanya lirih. "Aku terlalu sibuk jadi kuat, sampai lupa kamu butuh ditemani." Mila menggeleng sambil menangis. "Aku nggak minta kamu sempurna, aku cuma mau kamu hadir." Valen mengangguk. "Aku tahu sekarang. Dan penyesalan itu aku bawa tiap malam." Mila terdiam lama. "Pergi itu sakit, Len, tapi tinggal tanpa didengar lebih sakit." Valen mendekat satu langkah. "Aku nggak mau janji besar." Mila menatapnya. "Aku cuma mau janji satu hal," lanjut Valen. "Aku mau belajar jadi tempat pulang, bukan cuma tempat singgah." Mila menangis lebih keras. Ia akhirnya maju, memeluk Valen erat, seolah takut kehilangan lagi. Valen membalas pelukan itu. Tangannya gemetar, suaranya pecah. "Aku di sini, aku nggak kemana-mana." Mila melepaskan pelukan, menatap Valen. "Aku takut, Len." Valen mengangguk. "Aku juga. Tapi mungkin, takut itu tanda kalau kita masih peduli," kata Mila pelan. Valen tersenyum di antara air mata. "Dan aku masih sangat peduli." Mereka duduk berdampingan. Tidak terlalu dekat, tidak terlalu jauh.